Salut les bonheurs، صباح الخير عليكم ومرحبا بكم معنا في un live en direct de chez Confiserie du Bonheur et cette fois-ci ça va être des promos ان شاء الله. غادي نقول لكم عروض شابه بزاف les chocolats في les gâteaux، هاد الخطرة في la gamme Leibniz وتاع ال Bahlsen تاني، c'est une gamme allemande اللي راه فيهم كاع des remises jusqu'à 50%. Donc taguez vos amis au maximum et essayez de nous suivre في le live هذا jusqu'à la fin, jusqu'à la fin. Donc نستناو برك le nombre de vues يكون suffisant باش نبداو معاكم هاد le live. Le live هذا اللي يكون معمر ب les promos تاع les biscuits، من بينهم الكاطو هذا لوتوس اللي جاي مطحون spécialement pour les desserts. هذا il fait 1590، يدير 1200 pardon au lieu de 1590، voilà. Donc نهاركم مبروك نصر الدين وفاء، bonjour, bonjour les bonheurs. Donc voilà, essayez de taguer vos amis et de partager معنا le live باش هكذا كامل احبابكم يلحقهم جديد. Good morning everybody, good morning les bonheurs، مرحبا بكم معنا في le live. Donc راح نبداو directement ب les biscuits. كاين هذا le genre de petit beurre فيه moins 30% de sucre وفيه 150 غرام، كان يدير 58000 وراهو 38000. كاين هذا فيه chocolat à l'intérieur، شباب بزاف pour le goûter، تهودوا معاكم البحر ولا روحوا دو les gâteaux، راه فيهم un très bon prix. هذا كان 66000 راهو 39000، qualité allemande، هذا c'est un produit allemand german. Donc كاين هذا ثاني اللي جاي des mini petits beurres، كانوا يديروا 55000 راهم 35000. La même chose pour هذا، هذا فيه moins 30% de sucre وهذا l'original. وكاين هذا ثاني black and white، كان يدير 48000 وراهو 29000. Voilà، هنا concerne la gamme Leibniz. Voilà، نكملوا معكم في les promos في جديد. كاين ثاني la promo هذه شابه بزاف les bonheurs تاع ال Bahlsen، هذا كان يدير 50000 راهو 25000. ما تنساوش بلي عندنا site web Confiserie du Bonheur، تلقاو فيه كاع جديد وكاع les nouveautés. Donc هذا كان يدير 500 دينار وراهو 250 دينار، Bahlsen gâteau qualité allemande فيه 100 غرام، حاجة شابه. عندنا les TUC، les salés TUC اللي كانوا يديروا 420 دينار وراهم 320 دينار، هذا في هذا ال modèle l'original. وكاين هذا بابريكا كان يدير 42000 وراهو 26000. نزيدوكم، vas-y نزيدوكم Bahlsen. Bahlsen يعرفوا هذا اللي مدار ياكلوا هاد les biscuits، هما يخبروكم عليه parce que la qualité تاعو elle est extraordinaire. Donc هذا biscuit au chocolat au lait كان يدير 500 دينار، راه فيه برومو راه 25000. كاين هذا ثاني chocolat noir كان يدير 500 دينار، 50000 راه 25000. وكاين هذا chocolat blanc ثاني كان يدير 50000 راهو 25000. Donc عندنا les trois modèles. عندنا هذا ال Bahlsen ثاني، c'est des galettes، des mini galettes enrobées de chocolat، كانوا يديروا 74000 راهم 22000. كاين ثاني bon فيها هادي noir وكاين هادي au lait. Donc les deux modèles هادو كانوا يديروا 47000 وراهم 220 دينار، كانوا 47000 راهم 220 دينار، 22000. Voilà، نزيدو لكم d'autres promos les bonheurs. كاين Kit Kat هادي كدير 650 دينار وراها 460 دينار، كانت 65000 وراها 46000. Voilà، عندنا ثاني l'autre promo تاع Mars. Mars le pack de 8 كان يدير 86 وراهو 76. عندنا une autre promo تاع الايتشلر ايتشيز، ايتشيز هذه donc c'est un bonbon فيه 210 غرام كما راكم تشوفوا. Voilà، فيه 210 غرام، هذا le paquet كان يدير 47000 وراهو 28000، un produit allemand كان يدير 47000 وراهو 28000. Bon, le stock il est limité، هذا واش كاين، donc premier arrivé premier servi. Plus les nouveautés تاع ايشلر اللي دخلوا، هادو ils sont pas en promo mais نوريهم لكم toujours. كاين هادي les genres de forme de bâton citronné, enfin acidulé، حامضين. كاين هكذا تاع كولا تاني، وكاين هاد le modèle تاني. Voilà، عندنا تاني les ايتشيز هادو تاني عاودوا دخلوا، ما كانوش كاينين تاني sour. كاين هادي chewy bonbon، هذا c'est un bonbon mais يجي كيما chewing-gum، genre تمضوه تمضوه من بعد يذوب. Voilà، donc هادو ايتشيز chewy، كاين كولا، كاين tropical، كاين هكذا acidulé، كاين le bonbon هذا softy sour تاني يجي حامض تاني، c'est nouveauté دخلت في la gamme ايتشلر. Voilà، واش نزيدوكم les promos les bonheurs؟ Bon، كاين d'autres promos هنايا، j'essaie de faire le tour. كاين البيلا le paquet هذا كان يدير 1200 وراهو 99000. كاين une autre promo تاع. Voilà, باش ما ننساش, j'essaie toujours باش نتفكر le maximum de produits. هنا واش راه عندنا des promos? عندنا la promo تاع les bonbons, voilà, les bonbons كريمه باتنا اللي كانوا يديروا 340 دينار. كاين لوتي ثاني اللي راها 390 دينار au lieu de 490 دينار. كاين هاد le modèle تاع les bonbons ثاني يوفو, genre de meringue شابين ثاني. هادو ثاني ils sont disponibles, ils sont pas en promo, mais on va essayer de vous montrer le maximum de produits اللي راهم دخلوا. ثاني كاين هكذا ثاني تشيز فيهم هاد le modèle, فيهم هذا, فيهم هذا وفيهم هذا. هذا ال sour يجي حامض. كاين هذا, كاين هذا وكاين هذا. هادو كاع ils sont en promo. كاين la promo تاع نوتيلا اللي كدير 37000 وراها 26000. Voilà les bonheurs, درنا معكم live خفيف ظريف. Merci de partager معنا le live باش هكذا كامل الناس اللي تحب les promos يلحقها جديد. J'espère que عجبوكم les promos. Vous dis à très bientôt pour un nouveau live اللي فيه d'autres promos. ما تنساوش بلي عندنا un site web اللي هو confiserie-du-bonheur.net, تلقوا فيه كاع les produits اللي عندنا, plus la livraison كاينه في les 58 ولايه. Donc مرحبا بكم encore une fois les bonheurs. J'espère que عجبكم le live et taguez vos amis le maximum les bonheurs. ما تنسوش بلي عندنا ثاني un rayonnage تاع les produits sans gluten, la gamme Char كاع عندنا sans sucre و sans gluten فيها, وعندنا la gamme Gouyon espagnole اللي كاع تعرفوها. Donc فيها les gaufrettes, فيها les galettes, les petits beurres, gâteau chocolat, فيها les gâteaux à base de flocons d'avoine. ثاني كاين هادو كيما les Oreo. Voilà, كاين une grande variété. Donc merci de nous avoir suivis les bonheurs. يعطيكم الصحة, merci encore une fois. Ciao ciao, passez une excellente journée.